Kas siin on keegi, kellel on taskus 5 eurot? On! Nii, ole nii kena. Ma tulen praegu sinu juurde, sa annad mulle 5 eurot ja mina annan sulle midagi sellest vastu. Anna mulle 5 eurot, palun! Johan, ma võin öelda, miks ma seda tegin. Sellepärast, et kõigi nii-öelda suurparteisid, no kõiki suurparteisid rahastatakse meie ühisest riigikassast, ühesõnaga sinu taskust, minu taskust. Ja suurparteisid, suurparteidele, no kõikidele ühesõnaga nii-öelda kokku läheb üle 5 miljoni. Kuna arvestades, et sa olete, et eestlased on umbes 1 miljon ja iga meie taskust läheb natukene üle 5 euro ja vastu saate täpselt selle paberilehe, kuhu on kirjutatud kaunid lubadused ja ühe roosa kommi. Riik ei vaata meie poole. Ja Kauksi Ülle on juba tegelikult tõsi küll tükk aega tagasi pannud kirja ühe kena laulu, mille pealkirja on Riigi. Riigi kene, kus sa olid, kui ma uitse. Riigi kene, kus sa käkid, kui ma käbi. Riigi kene, mille lasid peitser järvata. Riigi kene, mille lasid irpus ka irruda. Riigi keene, lased häälda umal rahva. Riigi keene, ära sokuti tuma sadama. Riigi keene, ära enestit elektri jaama. Riigi keene, ainult äru maajale võõrid jala. Riigi keene, lased kaotada oma kultuura. Riigi keene, katuse lasid sadama. Riigi keene, lasid maja ärvõtta. Riigi keene, tukki ka toetu. Riigi keene, riigudi rägudi. Riigi keene, latsa aied sa täna ville. Riigi keene, kuri ala eleme. Riigi keene, ime aied latsi mant. Riigi keene, ja timmi mant. Riigi keene, kuis loun mõte sinno tagasi laulda. Riigi keene, kia sinno meletas 3. aasta takast. Riigi keene, kia sinno sõs viil kahitsas. Riigi keene, kus sa olid, kui ma otse. Riigi keene, kus sa käkid, kui ma käin. Riigi keene.